Hello friends, joto no sarui kaham, aini YouTube channel no joto no phai kaham yaphai ou. So friends, tini ni topic khe chung tre keha topic tui ye ang nang no sai khna nai. So friends, topic khe, chung God no, hing khe parents rao no blame khemo. Mane chung dosa rimo. God no, hing khe parents no chung dosa rimo no tui ye sa, tini ang bo topic no tui ye explain khe nai. So friends, nai di, chung chini life wo bangma no chung God, are khe ba parents rao no chung blame khelai ou je, aini mma-mpha chaya bo no ang tini yo akhe ong ou. Isor ano lama kaham phnuh ya bo no tini ang akhe ong ou, bodei ong ou, ang tini brouh chaya ong ou, ang tini thanngma lama wo thanngmai ya ou, souhma lama souhmai ya ou, bodei khe chung bangma zaga wo God are khe chung parents rao no blame khe ou, ba dosa ri ou. Hing khe friends, nai di, chini actually abo wrong se. Nung abo dei khe ta choung di je God nung no support khe ya, nung no phaing ri ya. Chung asuh God no khathoimo ni pore pho, chung Isor no asuh khe chung uaingsouhma saing ye khathoimo ni pore pho, Isor chini kau khna ya ba ang no abo lama wo phnuh ye ri ya. Hing khe tre khe chung salai ou mma-mpha no tui ye, parents rao no tui ye. Chini ba mchoi chung mma-mpha chayamo no tini ang pho chaya ou. Ang tini abo no bo lama wo souhphai ou. Tini ang bo no ang asuh kosto jibon katai ye ma tong ou hing ye chung blame khelai ou. Hing khe God no pho no chung abo dei khe no sa ou, ang asuh pray khe ou, asuh bung no uaingsouhma saing ou, asuh khe no ang bung no khathoi ou. Arphuh no bung ang no lama phnuh ya, ang no support khe ya hing ye chung blame khelai ou. Khe pah brouh le blame khe ya, arphuh ada ada bodei khe blame khe nai tong ou, ang brao ni baoh ye bo no sani nai nai sa. So friends, hing khe ang boro sa nang no keha example story bai khe bchiri ni nai nai. Ba chung no God support de khe khe ya. Nang bo no sa kaham khe bo story no bchilai di. So story khe bodei se, keha monk, ba keha aokchai pho hingmai ha, ba keha Isor no khathoi nai. Hing khe abo brouhha khe bari khe Isor no khathoi ou, bung daily no Isor no thanng ye mum dukati rao so ye bung satrai rao so ye khlum ou. Isor no bung daily daily no thanng ye church rao thanng ye bung Isor no uaingsouhma saing ou, hing khe bung betha khe khathoimo ni baoh ye daily daily no bung Isor bai krung ye tong ou. Hing khe mangphi ha, bung bodei khe din kate din kate din kate din ek somoi mangphi ha, watoi betha khe phai mi. Watoi betha khe phai ye, Isor no khathoimo, Isor ni nouh. Abo nouhthai yo bung thanng ye daily daily Isor no mum dukati sao ye khlum ou. Asuh khe bung Isor no believe khe ou na khe. Asuh khe Isor no believe khemo ni baoh ye bung keha ni kau pho khna ya. Bodei khe bung daily daily din kate ha, last wo khe ma ha, ek somoi khe brang ni aro area wo ba abo zaga wo betha khe watoi phai mi. Betha khe watoi phai so ha. 1 month, 2 month bodei khe watoi phai tha. Hing khe kmang ha, para ni brouh rao, hing khe tre tre joto, bodei khe tui, betha khe watoi phai khe ba, tui lom ha na khe brang ni para tui lom ha. Para manang betha khe tui lom ye tui sroh ong tha. Ong khe para ni joto brouh rao khe keha zaga wo, keha nouka tong ou. Keha nouka ktor khe tongnaima wo joto brang aro thannglaipai ha. Para ni brouh joto aro thannglaipai ha. Jang tui lomsa thanng khe ba, nouh rao lomsa thanng khe ba, joto aro nouka wo keha thannglai, brang joto bahala khe thannglai ha. But abo brouhha je Isor no khathoinaiha je betha khe Isor no believe khenaiha bung khe thanng ya. Bung khe mang bo ye thanng ya, bung God no believe khemo ni bo ye. Bung bodei khe believe khe ou je God ang no bachai nai. Mami kha bung no daily daily khlum ye tong ou, daily daily bini thing yo thanng ye ang uaingsouhma saing ou, bini bo ye ang mum dukati so ye bung no khlum ou. Asuh kheno ang bung no khathoi ou. Are bo ye bung God no khathoi ou je God bung no phai ye bachai phai nai hing ye. Khe bodei khe ong ye betha tui lom thanng khe bini abo je nouhthai, je Isor ni nouhthai, abo pho no tui lom ruh lom ruh ong ye ongsa thanng ha. Ongsa thanng khe mangphi aro ni brouh rao je para ni brouh rao je nouka kanai rao brang sa ha. Bung no pho aro phai di hing ye. Brang bai ba ha nouka wo kaphai di, are khe nung le thoi thanng nai, tui kchao ye, tui kluh ye thoi thanng nai hing ye sa ha. Arphuh bung kmangphi poila wo khna ya, ehe, ang thanng nai nang ya, God ang no bachai phai nai, mtai ano naikhlai nai, mtai ano bachai phai nai, mami khe ang bung no asuh khe khathoimo ni baoh ye. Hing khe abo dei khe no jang watoi pho phairuh phairuh tre no phai ou, phai ye toi pho no lonruh lonruh. Khe jang bini nouh pho no toi kasaruh kasaruh. Hing khe kma ongphi ha, toi le ekdom kasa se thanng ha. Toi kasaruh kasaruh khe nouh pho no orde bini nouh rao pho no lom sapai thanng ha. Abo dei khe bung arpho bung Isor no khlum ye tong ou, because bung khathoimo ni baoh ye. Hing khe taohsa lom saphi khe bung no saphi ha, nung le phai sti, watoi le thaoh ya, toi le lom sapai naima se ha, bo nouh le kluhpai thanngnaima se ong ha. Pah kchaupai ye thanngnaima se ha, phai sti chung bai ba ha. Hing ye bung no nouhka wo reing sing yag ha. Arpho bung khna ya, second time pho bung khna ya. Third time khe kma ongphi ha, third time wo khe jang watoi betha khe tre no phai ye toi lompai thanng ha pura. Hing khe abo je nouhthai, Isor ni je nouhthai, abo pho no, bung je khlummo, bung je tongmo, Isor ni nouhthai pho no te lom sapai ye thanng ha. Pura lom sakhaoh ye je nouhkhong ni mchu sa tongsi ou. Khe bung pho aro no chui ye tong ha. Asuh khe believe khe bung arpho se bung thanng ni nai ya. Isor ano bachai phai nai hing ye. Isor ano naikhlai nai se hing ye. Hing khe last moment jokhon toi betha khe lom ye thanng, sudu nouhkhong ni sa zaga se tongsi ou, aro no abo khathoinaiha pho, abo je Isor no believe khenaiha, bung pho aro no tong ha. Bung last moment no pho no asuh khe believe khe ou je Isor ano taoh pho bachai phai nai se, because ang bung no khathoi ou. Ang bo Isor ano support khe phai nai ba ano bachai phai nai hing ye. Last moment no pho abo nouhka rao, nouhka phai ha para brouh rao, je bung no aro kaphai sti hing ye. Taoh le phai sti. Tre le Isor le nung no bachai phai si ya, phai di, chung bai ba ha. Amo khe se nung kthang tongmai nai hing ye sa ha. Last moment no pho abo para brouh rao pho no phai ha, nouhka wo kaphai sti hing ye. But bung nouhka wo ka ya. Because arpho bung sa yag tong ou je, ehe, ang nang bai pah thanng ya, Isor ano bachai phai nai. Khe abo ni pore khe abo je nouhka para ni brouh rao pho no thanngpai thanng ha. Khe last wo khe kma ha, toi lom thanng ha, bung pho no kchau ye, kluh ye, thoi khaoh thanng ha. Hing khe tma phi ha nai di friends, taoh le. Abo dei khe ong ha hing khe, jokhon bung thoipai ye bini phola thoipaimo ni pore wo God ni thing yo thanng ye bung question khe ha God no. Bini phola ongpai thanng phuh wo, bung phola ong ye God ni thing yo thanng phuh wo, bung Isor no question khe ha je, God, ang nung no asuh khe khathoi ou, ang nung no asuh believe khe ou, ang nung no daily mum duka tisao ye nung no khlum ye tong ou. Nung ano kma mi bachai phai ya? Hing ye bung God no question khe ha. Hing khe friends, arphuh wo bung no God ma answer ri ha. Very interesting answer. Hing khe khna di answer. Answer khe bodei khe ri ha bung no. Ang ba nung no bachai ha le. Nung se thanng ya le hing ye. Hing khe bung sung ha, mphuh bachai phi nung ano, nung bachai khe ang thoi ya se ong kha mo, hing ye sung ha. Hing khe God bai arphuh saphi ha bung no, nung no ba waitham abo nouhka wo ka di, ka di hing ye nung no ba chance ri yag ha le. Nung se thanng ya le. Tini nung abo nouhka wo thanng ye waitham chance nung no ri yagmo, abo nouhka wo thanng ye nung ka ha hing khe, brao bai ba ka tong ha hing khe nung tini kthang tong kha mo, hing ye bung no sa yag ou. Hing khe bo no story rao no pai ha friends, interesting de ong ha le samai ya, nang bai khe ong yag ha comment box wo comment khe sa di. Hing khe bo no friends, chung God no blame khemo, ba chung God no asuh khathoimo ni pore pho chung no support khe ya hingmo. Hing khe nai di friends, God le chung no all the time, always se chung no support khe ou. Chung bung no jodi khathoi ye jodi se uaingsouhma sa hing khe bung le chini bo le all the time se tong ou. Kaham lama ni bo ye bung le all the time se tong ou. Are bo ye nung ta choung di je nini life wo God nung no support khe ya hing ye. Actually bung chung no chance ri ou ska de. Joto brouh rao no bung chance ri ou. Waha, wainoi, waitham, waibroi jo bar bar bung chance ri ou. Arpho chung abo chance no hing rao nai nang ou. Abo chance no chung si rao nai nang ou. Abo chance no chung si ya thanng hing khe, abo no chini mistake ong ou. Abo khathoinai nai di, bar bar bung no nouhka wo kaphai di, arpho bung khathoi mi hing ye se, God ano bachai phai nai hing ye se tong ou. Khe God le directly le nung no le phai le bachai phai ya. Ma, nung no directly phai le support le khe pai ya, bung indirectly nung no lama le phnuh ri ou. Yabo nung bchi nai nang nai. Are bo ye, bo no friends, chung God rao no blame ta khe di ba dus ta ri di. Sometimes chung bodei khe uaingsouh ou je God ano juge ni kosto wo tong mi, dukho wo tong mi hing ye chung uaingsouh ou. But God abo dei khe tong ya, God nini bo ye lama snam ye tong ou. Khe parents rao no pho chung bodei khe no blame ta khe di. Chung tre se brao no khakchangma yaphai yag nai, khakchangma saing yag nai. So friends, bo no tini ni video. Hing khe baha bodei khe blame ba dus ri tongnai rao nang I think bchi khna hing ye ang ma chung ou. So bodei khe interesting video nai mo bo aini channel no subscribe khe tini, bell icon on khe tini, tre buskang wo video joto no skang notification mai sonmo panda wo. Tini jora le asuh no, next video chung malai phi nai, joto no khakchang.